Дорогие друзья, сегодня очень знаменательный такой радостный праздник на нашей Балтасинской земле. Исполнилось 25 лет, как у нас вот начало существовать общество удмуртской культуры. Удмурты района объединились и создали такое своё общество, которое проделало за эти годы большую работу в направлении пробуждения удмуртского населения нашего края, национальное самосознание. Национальное самосознание нужно каждому народу. Оно должно быть крепкое, потому что на этом фундаменте, на этой основе формируются человеческие качества, гражданские качества формируются на этой основе, патриотические чувства формируются. 90-е годы для нас они были годами надежд, больших надежд на демократию, на развитие нашего общества, на процветание и так далее. Это были годы, когда все народы проснулись, вспомнили о своих исконных корнях. Она появилась и у удмуртов. Я это чувствовал, видел во время встреч с сельчанами. И всё это заставляло меня, тогда человека, ответственного за идеологию в этом районе, задуматься над этим вопросом. И, не скрою, чувство радости вызвало у меня и чувство ответственности, что ли, за этот процесс, направить его в правильном русле. Вот на этих чувствах оно и, это общество было организовано. Появились хорошие ребята, ответственные ребята среди удмуртов. Вот я очень благодарен за активный вклад в это дело Петра Григорьевича Чернова, Леонида Сапожникова, да, Василия Фёдоровича, Ивана Васильевича Ермакова, многих, многих других замечательных. Встречались, собирались, обсуждали, как вот все эти чаяния и стремления народа направить куда-то на то, чтобы оно способствовало подъёму удмуртского народа. И мы достигли этого. В результате вот этих наших исканий возникло общество удмуртской культуры «Кенеш» Балтасинского района. Это общество сейчас очень уважаемо в нашей республике. Член Ассамблеи народов Республики Татарстан. Там знают. В Удмуртии хорошо знают. Проделана огромная работа по пробуждению вот национального самосознания. Я коснулся этого вопроса. Проводились юбилеи наших земляков, основоположников удмуртской литературы, искусства и так далее, Кузебая Герда, Медведева. В нашем районе много раз побывали деятели удмуртской культуры и литературы, общались, проводили вечера. Удмуртский народ в полном объёме понял, осознал, что он не какой-то там потерявшийся в исторических колизеях этих народ, а настоящий, создавший свою интересную самобытную культуру, великий народ. Общество работает и сегодня. Его дело продолжается. И я думаю, в будущем много ещё сделает для наших удмуртов, удмуртов Балтасинского района, вообще для удмуртского народа. Я с интересом наблюдаю работу общества сегодня. Считаю своим детищем. Я не безразличен ко всему этому. Я очень хочу, чтобы работа общества продолжалась. Я всех наших удмуртов, и не только удмуртов, всех, всё население нашего района, соседних районов, с которыми мы в этом деле были вместе. Вот с этим юбилеем, четвертьвековым юбилеем. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, лыктэм дуно куноос. Ӟечкыласько тӥледыз та бадӟым праздник, удмурт культурая обществолэн 25 ар тырмеменыз. Кылем даурлэн 90-тӥ аръёсызлэн кутсконаз солэсь азьвылгес но калыкъёслэн асваланзы ӝутскыны кутскиз. Кызьы удмурт калыкмес быронлэсь утёно? Кыӵе амалъёсын кылэз но лулчеберетэз азинтоно? Кылдылӥзы лулчеберетэз, кылмес утён вылысь пӧртэм огазеяськонъёс. ортчылӥзы кенешонъёс. Озьы Совето Союзысь удмуртъёслэн нырысетӥ ӧтчамзы Ижевскын 1991-тӥ арын 20-тӥ, 22-тӥ шуркынмонэ ортчиз. Дуннелэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз кужмоесь удмурт делегациос вуизы. Асьме районысь ньыль муртъем делегация вал. Кураев Александр Михайлович, «Азьлань» газетлэн редакторез, Байтуганов Пётр Васильевич, Лӧзя школаез дышетӥсь но директор, Ермаков Иван Васильевич, Ӟаныш шоръёзо школалэн директорез, но мон, Никитин Василий Петрович, Карсерма школаез дышетӥсь. Бадӟым докладэн потӥз Карл Александрович Пономарёв, профессор, исторической наукаосъя доктор. Озьы ик удмурт калыкмылэн ортчеменыз тодматӥз Гришкина, али со профессор, исторической наукаосъя доктор. Та мур пуштросэн докладъёс пумысен трос делегатъёс вераськизы на, ог 50 ёрос. Соос сюлэмзы вӧсь луыса, куддыр вож потэмзэс возьматыса, кудӥз каньылэн удмурт кыллэн быремез, калык сям-йылолъёслэн вуремзы сярысь вераськизы, кивалтон ужъёсы удмуртъёслэн пыриськытэзы но школаосын удмурт кылэ дышетымтэзы сярысь кылпум поттӥзы. Ӟырдыт вераськиз «Дэмен» огазеяськонлэн кивалтӥсез, философия тодосчи Альберт Алексеевич Разин. Мыным тужгес кельшиз финн тодосчи Мария Картано, кудӥз удмурт кылын берыктӥз Библиез. Со чылк-чылк вераськиз удмурт кылын но ӝутӥз асьме азе сылӥсь ужпумъёсты. Съезд туж зол радъямын вал. Делегатъёслэсь со удмуртлык понна нюръяськон мылкыдъёссэс уката ӝутӥз. Ми, районысьтымы делегатъёс, озьы ик ӝутскем мылкыдын бертӥм. Соку ик ӝабырским ёросамы удмурт культурая общество кылдытон борды. Милемлы дурбасьтӥзы районысь кивалтӥсьёс но. Съездэз дасяны туж трос кужымзэ понӥз Гарифзян Садыкович Мухаметшин, ёрос администрацилэн тӧроезлэн кивоштӥсез. Малпамы быдэсмиз. 29-тӥ тулыспалэ феврале 1992-тӥ арын удмурт культурая общество кылдытонэ съезд ортчиз. Мыным оскемын вал нырысетӥ бадӟым докладэз дасяны но лыдӟыны. Съездэн ужаз ог 150 пала адямиос люкаськизы. Со сяна, татчы пыриськизы Улысъялысь марий делегация но. Правленилы членэ 15 ёзчи пыриськиз. Соос пӧлысь 10-эз дышетон удысын тыршисьёс. Кивалтӥсе быръимы Александр Михайлович Кунаевез. Удмурт культурая общество 25 ар куспын туж трос уж лэсьтӥз. Тужгес бадӟымъёсыз — «Жингырты, удмурт кырӟан» фестиваль, драмкружокъёслэн конкурсъёссы, грон быдтон но Выль нянь сиён праздникъёс. Удмурт культурая общество ёросысь удмурт калыкез огазеяны, удмурт кылмес но лулчеберетмес утьыны но азинтыны, калыкъёс куспын тупаса улонэз утьыны юрттӥзы. Котьку мед луоз асьме удмурт калыкмы, котьку мед луоз тупаса. Гажано эшъёс, асьмеос татчы туннэ люкаськимы бадӟым праздникез пусйыны. Районысь удмуртъёслэн нырысетӥ съездзылэн ортчемезлы 25 ар тани тырмиз. Тӥледыз ваньзэс ӟечкыласько, татчы пермесэ люкаськемъёсты, озьы ик районысь вань удмурт калыкез та бадӟым праздникен. Ваньдылы но тазалык, шудбур сӥзисько. Та аръёс куспын пӧртэм ужрадъёс ортчизы, сюросын ужрадъёс шуыны луэ. Мон ачим со дыре ужасько вал «Азьланез» газетлэн редактор луыса. Та мыным аслым но стимул сётӥз газетын ужаны но, газетэз кыӵе ке но удмурт шумогес карон понна но, газетлэн страницаосаз сюросын кырӟанъёсты поттылӥмы. Сое, мон тодӥсько, кытын ке но уже сюрослэсь уно люкаськемын со кырӟанъёс, такмакъёс. Мон аслым озьы шуисько ини, аслым ачим кӧня ке но люкет пыртӥ сыӵе та анайёсмылэсь, песяй-бабайёсмылэсь сямъёссэс азинтонэ кӧня ке но люкет пыртӥ шуыса. Соин шумпотӥсько, уно аръёс ортчизы ке но, али ке но уг вунэтӥськы Кургемысь Лидия Губановаез, Сырьяысь Анна Сапожниковаез, Кушкетысь Иван Павловез, Кутешысь Елизавета Самаеваез, Ушма палъёсысь Макаровъёсты. Жаль, соос асьме пӧлын ӧвӧл ини, интызы юнмаен мед луоз. Но тӥни соослэн юрттэменызы егитъёс, озьы ик пиналъёс асьмелэн песяй-бабайёсмылэн, анай-атайёсмылэн йылолъёсынызы тодматскыса кылизы шуыны луэ. Таӵе удмуртъёс сярысь, сям-йылолъёссы сярысь сюлмаськисьёс азьпала но-ногес мед луозы. Егитъёс медаз вунэтэ асьмелэсь сям-йылолъёсмес, вашкала сям-йылолъёсмес и азинтыны мед тыршозы. Мыным аслым быдэс дуннеысь удмуртъёслэн, шуыны луэ, Ижевскын ортчем нырысетӥ, кыкетӥ съездаз пыриськыны шуд усиз. Соин ик «Удмурт кенеш» огазеяськонын кин азьло ужам, кин али ужа, соослы тау карисько, азьпалан но ужазы азинсконъёс, тазалык, шудбур сӥзисько. Та движение азьпалан но азинтӥськоз шуса малпасько. Егитъёс пӧлын милесьтым ужмес азинтӥсьёс уногес мед луозы. Нош ик одӥг пол ӟечкыласько праздникен, юбилеен. Таӵе бадӟым юбилеез 50 ар, нош ик 25 ар ортчыса но пусйыны мед кылдоз. Ваньмызлы тазалык, шудбур сӥзисько нош ик. Тазьы вал, Удмуртиын нырысетӥ съезд луиз. Ми Балтась районысь ньыль ӵоже: Ермаков, Китин, мон, Кунаев. Луимы делегат. Туж кельшиз. Собере мылкыд луиз асьме районысь удмуртъёслэсь огазеяськонзэ ортчытыны. Ми али опытмы ӧвӧл, кызьы каром. Мон аслам быгатэмъя лэсьтӥ сценарий. Собере Ижевске мыныса, Удмуртиялэсь гимнзэ гожтыса басьтӥ. Люкаськиз Балтась клубе, значит, делегатъёс. Докладэн выступать кариз Василий Петрович Никитин. Туж умой ортчиз кадь. Александр Михайлович Кунаевез быръимы. Собере концерт луиз. Концерт бере, значит, вань кадь куноосыз куно каримы. Туж шулдыр вал. Мынам вераме потэ, туж юрттӥз кенешлы Гарибзян Садыкович Мухаметшин. Мон солы туж тау карисько. Со азьло но, берло но, значит, юрттӥз, туж юрттӥз. Табере ми быръимы Леонид Дмитриевичез Сапожниковез, со туж бадӟым ужез нуэ. Со туж тау карисько. Мылкыд карисько Леонид Дмитриевичлы, азьлапалан но ужзэ азинтоз, оскиськомы, жадёнэз валатэк ужаськод. Ӟеч сюрес! Гажано удмуртъёс, люкаськем калык, 25 ар туж ӝог ортчиз. Куке но ми сое кутскиськимы вал, калык ас валанзэ быдэс странае кызьы ӝутыны турттӥз, ми но удмурт калыклэсь ас валанзэ, ачиз шоры учконзэ, удмурт калык шоры мукет калыклэсь учконзэ воштыны турттыса кылдытэм кенеш вал со. Нырысетӥ вамышъёс каллен ке но кутскизы Удмуртиен герӟаськыса, районысь та кенешлы дурбасьтысьёсыз шедьтыса, ми тыртӥм нырысь ик культурамес ӝутыны, дышетсконэз ӝутыны. Маиз ке но со милям пӧрмиз, маиз ке но со ӧз кылды. Ми быгатӥм Удмуртиысь театрез ӧтьыны, соос сюрес лёгизы. «Айкай» коллектив, собере милям дышетскисьмы Пётр Павлович, соин кивалтэм улсын арлы быдэ ветлыны кутскиз. Ми тыршимы удмурт школаос но ӟеч, мотор зданиосы мед дышетскозы шуыса, куинез ик Ципья, Лӧзя, Средне-Кушкет школаос, вань каньыллыкъёсыз луэм зданиосын дышетско. Анай-атайёс нылпиоссэс вылӥ тодон-валан сётыны туртто. Оскисько, азьлапалан но удмурт калык тыршыса ужалоз, тыршыса улоз, тыршыса нылпизэ будэтоз, выль семьяос кылдытыса, гуртэз озьы ик шулдыр возёз. Праздникен тӥледыз!